Okej, dostałem. Lightweight. Ja. Gdzie? A ty? Arek. Arek, dołączasz? No dołączam, ale nikt mi nie wysłał nic. Ja posłuchaj ci zaproszenie. Konsoli zobacz. Daj znaczek PlayStation siwy tylko i daj od razu No X. mam, no dobra, mam. Dobra, ja się przywitam, czekaj sobie. Już. Bo już mikrofon i tak mu puszczony. O kurde, zaś mi się ta kamerka popsuła, ale już chyba wszystko świeci dobrze. Ja. To już nic, to witam was na strumyku. Siemanko wszystkim. Drugie. Dobry wieczór. Ja. Witamy. Guten Tag. Guten Abend. Pozdrawiamy i o zdrowie pytamy. Guten Abend. Ja, ja. Alles klar, no. O, guten Abend. Dobra. Niemcy, kurwa. Gramy z Niemcami. Ja, z Deutschland. Ja, über alles. Dobra. I kurwa, busy się już odpaliły, no. Leć? Po takiej długiej przerwie niestety, kurwa, znowu powróciły, no. Całe życie z wariatami, jasny chuj. No nie idziecie pochwalić. Obejrzyj, tyś se to ze zrywu machnął, ja? Obejrzyj. Twoją? No, widzę, że tu masz znaczek na ten. No. Zresztą muszę to zrobić. Ja to robię. Musimy się kiedyś no jak chcesz, to ci pomogę. Tylko musimy sobie to. Ja ci będę mówił tylko po kolei, pyk i to idzie, nie? Szybko wtedy. A ty tu Arek? Arek.pl mo? Arek tutaj. To co? Kurwa, Możemy grać. Arek tu. No, Arek tu prowadzi, kurwa, na niego się, nie? Kaj prowadzi. Gdzie? No, no tu, widzisz na górze. Patrz na tabelę. Ja obejrzę. Ten zaś się ubrał jak stara kurwa na ulicy. Obróć się. Czy ty chuj ćpunie, jak ćpuń wygląda, to lotuje. Ale czekaj, ja mam 30 ten. Robin... Ale meczy, ale obejrzyj wiele on ma meczy. On ma 484, a ja mam 137. Jak mu zaro cepa. Jeron jeden, on sam w to walczy. No stop grom, Ja. kurwa. To co, mecz publiczny, co byście pykli? Zabójstwo potwierdzone. No ale daj te, co było wtedy. Hardcore. To jest dobre, kurwa. Ale... Hardcore i ten, ja? Deathmatch. No, czy jak to tam się... Ja. Ale kurwa, Lanek, obejrz się, on jak Robin Hood wygląda, kurwa, nie? To polski Robin Hood, kurwa. Dobra. Już nam coś szukał. Chyba poseł. Co ci powie, ale ci nic nie powie. Ja. Ale się kurwa nic nie powie. O kurwa, coś tam pękło. Coś tam pękło. Chyba, Zero coś tam było. chyba jakaś flaszka. Syropek na spanie pyknął. Czekaj. Ja tu miał. Prawie, że są tam. A smarownica. Deathmatch drużynowy hardcore. Czas pokazać, z jakiej gliny cię ulepili. Atakuj i zajmij pozycję. Kurwa. Aż ty cel, chodź tutaj. Nie wyjebie teraz.
Weź mnie, nawet mnie nie trzymaj, już idę po ciebie. Kurde. Ciul go. Kurwa. Obejrzyj. Ty nawet uratowałem cię, widziałeś? A, tu od pleców przyszło, obejrzyj. Tu jest. Jezus, jako Aj, ta broń je piękno. Ej. Jaki ten piw-paw jest No. piękny. hej, Smarownica. Popie, 3-4 strzały i mhm. pitki leżą. Ale kakajcie się. Ja tutaj schowałem się. Tu. A, ten tam zaś kampi. Kampi, kurwa. Ciocia kampa. Jest, tam. Dobra. O kurwa, mi tu dubeltówki się wyjebać. Dymy. A to już chyba nie jest ta jeszcze ta plansza, nie? Taka inna. Ach, taka kurde, większa, zagapiłem się. Ciu, Danek, co ty robisz? Siwy już na pierwszym miejscu. Kuźwa. Ja? Nie. O, Kajto. Nie, ja nie. Nie, ty źle zaglądasz. Ja nie. Nie, to Kajto. Uwaga na okno! Kurde, następny tam był. Aha, czekaj. Sytuacja się Ja pogarsza! nie wiem. To mnie wiecie, kurwisko małe, nie? Ty kurwa takie ten. A kurwa. Zawsze jest tak jak ten. Czaję, a chuj teraz wejdzie. A i tak chuj wejdzie. Ajajajajajajaj. Ale widziałeś jak nas dojebał? No. Się załatwił nos jak ciulu. Obejrzyj to. A tam ich było od chuja. Ciuli było. Tam te psy szpetne wylazły. Jebnie, obejrzyj. A teraz wylecą. Już wylecieli. Obcy, pomóżcie mi. O ciulu, ale lagi dragi. O, ale mnie strapił. Kurwa, co Jebnie w plecy. Widzę, że się chłopcy się rozgrzoli. O fuck. Tam jest za tym. Ciu. Aż ty kurwisko. Tam je kurwiosz, tu pójdź. Tak. Ach, zaś z tej strony. Oni się tam przykampili, bo widzą, kaj my wyłażymy, wiesz? Tu jest przy tamtym czołgu. A jeszcze jeden jest tutaj. Ach, kurde. Pa, ubił ich. Dzidzia ich ubiła. Kurde, bele, szpetny. No. Patrz, nie idzie go podejść. Ale te skity tutaj chuje chodzą, no. Pięknie. Dobra, mam go chuja. Tam jest następny. Tu plecy, ej! A nie dojebał. O, swój chyba. Kurwa. Swojego jeden teraz. Jeb, ale co to rzucił, to nie wiem. Udusiłem go. Ty. Tu, poszło. Jebnie.
O ty świnio, ej. Taki fajny piw-paw. Nasza chwila chwały! Kurde. Obejrzyj. Ale nas zaczas ty. Ten kurwa mnie tutaj zakampił, jak pan wyszedł. Kurwa, stoi na wyjebie. Zauważono jednostkę zjadawczą wroga! Strzelać i ruszać się! Kurde, ale na nos wleźli. Szpetnie na nos wleźli, ci powiem. Pozycja celu potwierdzona! Nalot Azon jest w toku! Ale jak wiemy, że oni tutaj... Może się tutaj wkupmy, kurwa. O nie, już nie to. Kurwa, jeszcze te bomby cząsły i kurwa nie szło trafić chuja. Jebane w dupę. Ciul. Co za kretyn. Co? Aha. Jest zwycięstwo. No ale kurwa, taka nie mała wielkie, przewagę, nie? Patrzcie, jakiś był. A czemu Tomek ty tak późno się wybiłeś? Ciul mnie boli, ej. No miałeś wcześniej kurwa, nie? Roman. Co ty chcesz? I jakie wyniki tu teraz były, a ja na ostatnim miejscu. Ja przestań, kurwa. Idę po banana, bo mnie kurwa się. Kurwa. Bo wszystkie banany... Banana zajebali. Małpki banana zajebały wszystko. Mopki ojebali, kurwa. Ej, a on... Arek, ty wyglądasz jak staro uma, ej. No, Ej. oczywiście. Kask ściągnąłem, żeby mnie kurwa za ciężko nie było, jak biegam. To jest ten. To jest kurwa Robin Hood. Tak? To jest ten. Ołmeczka. Ołmeczka. Ej, widzisz, i ci co mieli kod do bety, nie? Mieli mieć bardziej prestiżowe rzeczy, a psin co jest, może no kask i coś tam. No, no. No, jakiś frajerski kask. No. A myśmy mieli ten kod do bety, Ja. nie? I biały kask ci dają, żeby cię kurwa rozumiesz, lepiej było widać. Żeby poznać, że ty kurwa jesteś z tej bety. No, I can see. A ja. Kurwa niespodziankę tam krajem. Ale mi poszedł, chuj, nie zdążyłem na ciebie wysrać. Ciul! Czemu oni to strzelają, ej? Chłopie, czemu oni to strzelają, powiedz mi nam. Nic nie chcę wiedzieć, no czemu oni to strzelają. O, fuck. Nie, ja muszę broń zmienić. Ale to nie da. A mam dobry humor dzisiaj. Ho, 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 ho. Jezus. Jak, ale ty, i no tak se strzeliłek, tak pyk.
i dupę go w łeb. Da, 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 di, da, da. Co za kurwa frajery tam stoi z balkonu. Pięknie. W łeb go trafiłem, pięknie, pięknie. Kurde, no już wszystkie dzieci śpią o tej godzinie, no. Bo już mało... Ani jednego widza. Ciul mnie ubił. Chodź sam, bo oni sam przylecą. Kurwa, nie trafiłem go. O ty pało szpetno. Obejrzyj jak oni się już wyrobili. Jebnie. Co za pataflasz. Ciul mnie drugi raz. Kawie lotocie, chłopcy. Tutaj na północy. Okej, coś tu ktoś jakiś ciula strzela. Na północy przy rzece. Rzece, my w ta sama gra gramy. A ja. Oj kurwa, swojego dojebałem, sorry. Bo chuj się kurwa z kantki sztampują. Może to tylko głowa wychyli. Aj, kurwa, mówcie. A mi wyjebał teraz. Kroplówka. Potrzebuję kroplówki. Jebany. Ja pierdzielę 10-3. Ej, to co się to dzieje? Do 10-3. A czy 3-10? Jebnie dobił, ej. To niemożliwe. Kurwa. Kurde. Kurwa, wpadłem na chuja. Jebanego. Musisz dać pozór. Plecy na mnie. Nie wyjebał. O fuck, zabiłeś swojego. No a mnie zajebałeś dalej, ty gnoju. No nie wiedziałeś ani, wiesz? No ze strachu, że ich zaraz szylą. Wyskoczyłem z za rogu jak... Ej, tutaj na tym bunkrze, tutaj na górze. Weźcie tutaj, tam, tu ich widać z góry. Znaczy wiesz, od tej strony tu wszyscy napierdalają tam. Arek, widziałem cię Ciulnie. teraz, za tobą jest. Chłopie. A, Kurwa, kurwa. no oni cię gonią tam, oni cię gonią. Chuje goni. No, no widzę. O, widzę. Ciu. Oj, fuck. O, sorry. Fuck, 5 na 15. Kurde. Co ja grą, powiedz mi. Zajbieg go uszczelił. No widziałem cię na mnie, koło ciebie. Ale kurde strzeliłeś. No ja wiem, ale nie trafiłeś. Ja tylko twój biały kart widziałem. A mam biały kask? No. Z daleka go widzieć. Jak mnie zaskoczyć z tym rzeczy, nie?
kurde. Ja cię kurwo tu zaskocza zaraz. No, zaskocz go. Słuchaj, Chris miał z nami grać, a jakoś go nie ma. A nie chuje gonią, tylko słychać w kule. Siul mnie, plecy, panowie, wróćcie się tam, oni tam strzelają. Ty, kamperzy! No kurwa, no ty, jak ci teraz życie uratował. Kurde, słyszałem go. Jest tam, przyjdzie do ciebie. No. Show. Zapku? Okej. Leci, tu, plecy. Siul, zaś mnie ubił. Widzę. Czaśnij go. A nie ten, A, 2 razy mnie zastrzelił. Proszka, kurwa. nie było ładnie. No. Kurde. Ale dobrze, bo takie jest, ty wiesz, że może się trochę kurwa przyczaić trochę ataki, nie? Oni nie widzą, ty nie widzisz, to akurat Nie, właśnie ten hardcore to jest to, że masz mniej życia, nie? Ja, Dlatego- nie, kule są Jednym mocniejsze. stałem, Życie ma zawsze ino jedno. stałem się. Ej, jaki wynik, patrz. 5 zabójstw do 20 śmierci. kurwa, ja pierdolę. Następny poziom. No. I no, wiesz co ci powiem? Jakiś... Tu jest fajnie na tyle, że wiesz, kilka strzałów, nie? Używasz. A. No, mi się podoba właśnie też. Że jak coś, to jeden strzał nawet dobrze z tych No. leży, nie? O. Taka w miarę ta plansza. Najbardziej to mi się podoba ta nowa, ta największa daga. Która nowa? Tam była ta jedna taka duża nowa. Mam jak ściągnij, kurwa. Podnoś szpilkami. Kurwa każdy znajdzie. Każdy cię dopadnie. Szpilkawkę. Oha. A, wyzwanie, już na dzień dobry, kurwa, tam stał. Z karabynem maszynowym, proszę pana. Taki nieładny pan mi tu zabił mnie po prostu. Jak mi zajebał, kurde, nawet nie wiem skąd. A z przodu. Ale pomściłem go, że już dostał frajer. Danka. A, tylko łebny. Z takich kurwa żółtych beczek było widać, panowie. Jej, też czekaj chwilę na mnie. O kurwa. Anes, Kurwa. leży. Myślicie też kampi jeden. Tomek, jeszcze trzeba panie jakimś zaczaić, jak jest nasz szef. Gdzieś. No, tam jest za tym, chuj. Aj, kurwa. Wiedziałem, że ta kurwa wylezie. Okej, zaraz. Nie Zaraz hack. wyszło.
drugego. Dopadłem go tego łba. Ty kurwy szwedzkie. Aj, kurwa, musiał przeładować teraz. A ich tam szło z 5, kurwa. Oj! Ja, tu był. in the morning sun, searching for a longer day. Jak ten chuj nie trafił, to nie wiem. The light has just come. We must never stop the way. Yeah. Thoughts jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. Tutaj, kurwa, bunkier. W tym bunkrze to jest dobrze, jakby tak dwóch nas trzech stało, to tu nie mamy szans, nie? To... Halo, halo, siemanko. Gdzie? Anko Wergi. Gdzie się? Streamer czemu się nie ruszał, bo udostępniał linka, wiesz? Gierka to jest Call of Duty. Wszedłeś tam? Ale tu, Tylko ja z tyłu tam, a minę ja będę patrzał podłożyłem. w tą stronę. Ja tam z tyłu minę A ja postawiłem. w tą stronę tu będę patrzał. To nie przechodź mi koło karabinu, bo cię... No, jakby Kurde, nie w tym się momencie. odpłyniłeś za daleko. Dobra. Nie w tym momencie. Ja żyję, Dobra, halo, proszę. cześć siemanko. Żyję i no udostępniałem linka, wiesz, nie mam takiego moderatora, żeby udostępniał Leży? linki na live'a. Leży? Chłopy to tylko idą, tylko naciskasz. Ale dostałem. Tomek, ja tam idę do ciebie. Trzymaj się, bo tam jeden się wychylał. Ja idę przez środek, ja idę środkiem. Wyjebałem go. Kurde! A mój w los pod tym. Aj, nie zdążyłem, kurde, celownikiem. Gdzie jesteś? Gdzie? Kurde. No ja tam idę znowu. To jest dobry klimat, wiesz co chodzi? No. Trzymaj minę. Minę tu i... Ja tam dałem gdzieś tyle ostatnio, to daj w próbie koniec. Ach, A kurwa, nie zdążyłem tak samo. To mówię, leżysz, koło ciebie patrzę, a ten półmita leciał. Nie? o fuck. Kurde, szłoby to opanować lepiej. Ale chodź tu do nas. Tu jest, jak tu jest sporo gości. Tu, no leć tam dobrze. Co ty tam masz za broń? Jako złoto. To? Tu leć, tu je gościu dwóch! Jeszcze, kurde. To jest skórka. 4 gości tam było. Dobra. O, dzięki. Dzięki, Vergil de Coster. Głupio mu przeczytać. Dzięki. Zauważono wrogi A. wsparcia. Zablokuj popełniono wroga. Jest w powietrzu. A mnie kurwa dopadł jebany swoim. No będę tak przeklinał, nie? Nie no. Ja myślę, że to trup. Kurde. Też nie widać. też się Lubię ta przejąłem. nutka. Ja pierdzielę. Mam celowanie. I porażka. Porażka, będzie to ładnie.
7275, no. Nieźle, no. No ja, co robisz? Grupę Exemplar. Czekaj, już przyjaciele oglądam ta grupa. No co zrobisz, no? Babylon. No, no. Nie wiem, mów. Vergil. Spoko. Spoko, dobra. Mi rozumiesz, może go dać na next. To już to oglądam ta grupa. Cóż to kolego jest za grupa? Idę po kurwa bułka, bo... Słuchaj, tu są... Weźmy coś przynieść. strona jest. I jest grupa. Przestępcza. Przynajmniej. Ciebie chce z szynką, czy z salami, czy z... Jedni mi taką, żebym się później powiesił po tym. Po tym daniu. To ci kurwo linę przyniosę. Z linką, kurwa, do prania. Się powiesz chuju, to będę więcej wpierdalać. Kurde, a niby... O, Powiem ci... Ile właśnie było? Powiem ci szczerze, że nawet bych nie wpadł, że taka nazwa i jest grupa, która właśnie reklamuje te youtuberów. Dzięki przyjacielu, dzięki. Kurde, fajnie. Będziesz się nam jak reklamował? No już trzeba, no. Jak najbardziej, trzeba się No rozwijać, jasne. kurde. Wiesz, przez moje same głupoty jest 200 subskrypcji, także wiesz, jeszcze jakby mi ktoś pomógł, to może by było więcej. No, Deathmatch drużynowy Zresztą i hardcore. tak mnie znocie Czas to. pokazać, z jakiej gliny cię ulepili. No. Ci co odpuścili to nie będą bliżej, ale... Nie, ci co odpuść. Romeo, chodź tędy. Tomek. Kurde. Tomek M, pozdrawiam. Jadę z każdą kurwą. Gdzie ty jesteś, siwy? Ja tu się czaję. Idę Nie koło widzę cię, ciebie. ale to dobra, no. To Tam patrz tył- na tym. Jebnie, kurna, widziałem go. Ej, to... Jak ja tu podłożę tam bombę, czekaj. A on załatwił chuj. Kurwa, po co ja tam brałem? Dobra, to spotkamy się na tym samym miejscu? No, Jak zdążę. Fuck, to zaś mnie z tamtej strony zabił. Ktoś go ubił. kurde, Wierdziel, no, ale się dzięki za grupa. To tam jakby da live'a robił, to... No, kolejnego... Kurde, to zajmie z tej strony. Jakby da kolejnego live'a robił, to tam... Linka zostawia. I co, kolego, Ale ten... fajna jakoś? Grupa, bo widzę, że tam, kurde... Dużo osób jest. Romeo zaś sam kampi. Ja. Ej, tu jest trzech ludzi jest. Jak tam pójdziesz za mną, to tam jeden leży i czeka. Nie poszedł właśnie. Leży. Ta kurwa tam leży na klasie. Siwy. Anek. Tam każdy z Ja, już go zgasili. Kurde. Ej, ja powinien dostawać punkty za to. Powinieneś w ogóle komentować w radiu. No. Jo? Nie? Ja bym to chciał widzieć. Kurde, cię. A czemu nie?
No witamy kurwa, godujemy po naszemu dzisiaj SK. Je mnie zaś z pleców, skubany. Pieruńskie kociorze. Jak się tu położył. Pieruńskie kociorze. Aha. Prawa, plecy, Nanek. Nie umiałem go żyć. Kurde, ale ci po... O fuck! Yes! Kurwa! Udało się. Fuck, ale tam mnie ubił z daleka. Jas. Aha, wpadł już Wierdzil, że sporo osób tam Ale spotkałeś. mi wyjebał, kurwa. Fajnie, ja to fajnie. Wiem, żeś mi szał Padłem wyszedł. no, kurwa. Ja strzelałem tam, a ty żeś przeszedł przez ten. No. Kurde, tu... No ty nie zdążyłem, nie? Plecy! Tu chodź tam, Pierunie. Kurde. Iwany snajper. Aha! A mu kuku zrobiłem. Nanek, ja idę A, dołem. górą. Idzie. Górą mnie obchodzi. Mam go. Gdzie wy jesteście? No tam, Idę na tam dole, dali. na dole. A, Nanek, nie myślałem, że tam będziesz, kurwa. Widzisz. Nie poszedł do końca górą. Nie, ja dobrześ dołem poszło, wiesz. Ja zawsze, lotą... Ej, bok! Z boku tam. Tu jest. Leci tam. Dobra, Tam jeszcze jest jeden wyleci. O, leci następny. Kurde, ubił mnie. Tu dołem na dół. Siwy, gdzie jesteś? Za tobą. Idę, biegnę. Dobra. O, tutaj lewą Tu są. a nie wyjebał. Kurde, granat. Nie teraz. Ćmuku. A tego nie zdążyłem. Nie zdążyłem, też przeszedł chuj jebany jak burza. Porażka, ja. Ale miałem akcja, chłopcy, miałem akcję. Ale no strasznie. Miałem fajna akcja, miałem. No. Akurat tak się to zgrało, że tak No. fajnie, nie? Snajper to dwóch naraz napierdalał. No, ja musiał do dwóch naraz strzelać. No. A, pierwszy. Oj, już. A No no to się... ale to nie, ale to grubo kampiłeś. Nie, ja szedł na Kurwa, żywca. to- Ja zawsze idę na żywca, mi się Ty, że kampienie nie schował podoba. chyba. Ej, co za się świnia! schował i- Dostałeś Za skrzynka. nogi łapał. No ty. Co? Aha. Ale na chuj mi ją Nie wiem, nazywa. wy ciebie. Ja sobie nie wezmę. No. A tu możecie głosować L2. Dajecie L2 i głosujecie na którą planszę chcecie. Ja wiem. No, wiemy, no. Gdzie to tam? Pomyślałem, że to nowość taka. Dzięki za informację. Nie? Po zakończeniu tego programu powiesz się, kurwa. Ale u ciebie na chacie. to Słuchaj, kurwa, ten... Usys Texas? Nie wiem jak ona się nazywa, mi się ona tam podoba. Tam kurde jak... Ta ruda? Ta pierwsza. Kurde, tam rozumiesz, jak wpadniesz w rytm, tam kaj się respią, nie wiem czy już tego nie zmienili, ale tam jak wpadłeś w ten ryb, to ja wtedy tam nawalił chyba 21 czy 31 do 10. No. Ale kurde, szło mi jak w ogień. No czasami fajnie Mhm. tak jest ten, że masz taki... Taki ślad, nie? Tak? No, że biegniesz, to mordujesz. Tu jest Arek, dobra.
No tutaj, ziomek. A ja wiem, wyglądam siły teraz tak, nie wiem, widzisz. Chodź ty, Jak ja cię nie widzę. Ty celu, ty kurwa celu jebany. Ci kurwa po tym występie ci pocisnę. Chodź ty. Kurwa, stopy jebana do poniedziałku. Jak ja go w nogi strzelam. A święta się kurwa powiecie. Nie chciałek, sorry. Nadek, masz przejebane. Ja już lecę do ciebie. Sorry, no nie chciałek. Myślałem, że cię nie trafia. No. Do ściany kurwa celowałeś chyba. Może jakby chciał, to by cię nie trafił. Jebnie, tam u góry jest, pod tą wieżyczką. Oj, oj, oj. Wow. A mnie ze snajpy ściągnął. Kurde, tu zaś snajperzy sami. Już mnie ci... No. To wkurzą. Jebnie. Trzeba ich zajść od tyłu. No ale się nie idzie przebić, wiesz? Fuck, tu był skampiony. Góra. Wierdzil, a w ogóle powiedz mi, Kaś, jak tyś mnie znalazł? Napisz mi, jak tyś mnie znalazł. Który link podziałał? Ja sam ktoś kurwa granata, to tą wieżyczkę daje. Czyś tutaj, widzisz mnie? Jeb, ten tam siedzi. Przy szalupach ratunkowych. Tam gnoi, kurde. Dobra, dostał. Jeszcze jeden poszedł. Jeszcze jeden poszedł tam. Wow, trafienie w głowie, pięknie. Kurde, tam on jest sztyc, jeden tam jest sztyc. Tam za tymi skrzynkami. Tomek, chodź tam we dwóch, lecimy, Kaś jest. Widzę go, widzę. Ja to na o, teraz chuj. Jeb! Na końcu. Mam cię, ty świnio szpetno. A go tam skasowałem ładnie. Ładnie dostał. O! Kurde, zaś się tam ustawił. Co za picka. Idzie, lewe skrzydło, dwóch. A, kurwisko. Tyś to po mnie szedł? Tomek? No. Idę za tobą. Gdzieś tu biega. Kurde. Leży tam. O, Jeden ja leży. cię kręcę. Dobra, leży frajer. Kurwa, tu trzech. Ach, Chodź siwy tu na górę, to jest zajebiście. Ach, kurde mać. Manek. Lewym skrzydłem. kurde, ubił nas dwóch. Arek, daj tam pozór. Gdzie jest? Na dole? Nie, na wierchu był. Tak. Nie wiem, czy ci go zgasił. Zacznij, Jest tam, jest! Tam on na tym... Na mostku był. Był tam, wiesz? Ale kurde, idą. Tym lewym skrzydłem idą cały czas, panowie. Janek, idź tutaj górą. Chodź tutaj, pa. Czekaj, A, tam jest, no. A, chodź tutaj. Kaj, Idą już. czekaj. Tutaj. Chodź tu, patrz. Tu ci do mnie na wierzch. Czekaj! Idzie za tobą. Mom! Jeszcze jeden! Mom! Jeszcze jeden! Kurna, jeszcze jeden! Kurde! Przeładować! Ale Ej, jebane. ej, oni chyba... Dwóch było, no. Chyba oni czekają, aż ją przeładuje. Nie wiem. To jest niemożliwe. Idą. Janek, idą tym korytarzem tam. Kurde, ten zaś. On jest taki pieron, że on się za tymi skrzynkami tam chowie, wiesz? No. Raz z wierchu. Leży ja. Dobra, mam go. Mam tego. Mam ten za skrzynkami leży. Idź tam, Janek.
Cię będą Ja! Janek, po prawej. Plecy, panowie. Kurwa. Góra. On jest po prawej, uważaj. Tu. O, dobrze, Nanek. Już go kurwa zajebał. Jak on mnie załatwił, przez blachę? Nie wiem. No. Dup. Przechodź. Tomek, powiem ci dzisiaj jakoś spokojnie na tym czacie. No. To logicznie, no, godzina, środek tygodnia, potopek tu jest. No ty No, kurwiorzu. nie? Tomek, chodź tu. Ja tu jest są, chodź. Proszę cię. Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Przebiją się do nich na baza. No dobra, to czekaj na mnie. No już to nie. To może ja ci gołębia wyślę. Ja, z SMS-em. No. Czekaj na mnie. Ty ciulu. Zaszczelił mnie. Ten ciulik głupie mnie zaszczelił. O Boże. Snajper. Nie zdążyłem powiedzieć, snajper mi wyjebał player. Świat w powietrzu, szuka celu. Ach, tam mnie uczasku. Świnia, szpytny. Achar pieryński. Kurde. Idzie. Jeb mnie, kurczę. Ja nie wiem. Wiesz co ci powiem? No chodźcie w trzech. Mają, bo to jest... Fuck, no i co szczek jak mnie dwóch zabiło? Kaś ty jest. Zaraz mnie zaledali. O, masakra. To jest ciężar. Taki, że masakra. Rozpierdaczem płomieni na polu bitwy. Co tam miotacza dostał? Wiedziałem, że ta kurwa się Kurde, schowa tam porażka. jebana. Niedopuszczalna. Następnym razem przyłóżcie się bardziej. Ale jest ten, powiem ci, Samy snajper. Tomek, jest ten hardcore trudny. No. Ale fajnie się gra, nie? Przynajmniej taki jest, wiesz... No to propos, nie? Bez kitu. Lecimy z tym koksem, kurwa, ciekawe co to będzie. No, lecimy z tym rapem. O kurwa, ten jaki kurwa ten się ubrał. Black Story Plan. Story. Okej, to jest też fajna. Też jest fajna misja, nie? Plansza.
Gdzie lecicie? Góra? Pokój? Korytarz? Deathmatch drużynowy hardcore. Czas pokazać, z jakiej gliny cię ulepili. Ponosimy straty! No kurwa cfel. Kurde, sprawy, co to to będzie... Dobra, dojebane. No, Żyjesz? no jestem, no. To czekaj, ja tam biegnę do ciebie. Granat poszedł. Dobra, jestem. Zopach mnie cfel. No, Zajebałem go. no widziałem. A, zajebał mnie z tyłu. Czekaj, czekam może. Wejdziesz? No, chodź. To było tutaj? Tu i tam, nie? Tu jest. Jest. Kurwa, dwóch nie jest, stoi mnie zajebali. No ja tak często mam. Te pierony. Chodź tu. To Oni prowadź tu się. biegną. No. Dobra, leży. Jeden. Tu gdzieś drugi chyba powinien być. Jeszcze się kitrał. Tu jestem, do przodu idę. Dobra, leży. Gdzie ty jesteś? No. A kurwa to ty, ja pierdolę. Zajebałem go. Nie ma problemu, żebyś która. Gdzie ty jesteś? No, tu... Tam gdzieś zginął. Ale mi to chyba, uważaj, tu koło ciebie, za tobą idzie. Tam mnie zajebał. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu. Gdzie on jest? Jebnie no kurwa. O nie. Kaj wylotecie. On mnie wyjebał. Na przodku. Mi Na też. przodku. Kurwa. Ja. A kombaj tam już je? Alpina? Nie, Gabi. Nie czekał. Ale go chuja przez ścianę wyjebałem. O nie, na górze, dobra. Tam się kampią na górze. Na nie. Czekaj, Kajo wlazł, że on tam był. Mój. Nanek idzie do ciebie. Kurwa. To ty siwy byłeś, ja myślałem, że ktoś mnie chciał dojebać, że ty strzelałeś, nie? Nie, to nie ja, to Nanek leży tu. Gdzieś do Nanka No, jechał. dzięki. Nie, ja nie strzelałem. Ja nie strzelałem, kurwa, tylko do mnie ktoś strzelał. ja, sztyc along, ja. O fuck, ale mnie ubił. Mungo chuja. Ej, ja nie wiem co się dzieje tej. Nie umiem się tu odnaleźć. Na tych zwykłych mapach spoko. Ale tu na hardkorze To się kurwa powiedz, ty. ci się powiesza zaraz. Jaki... Kurwa, zaraz powieszę na tym padzie. Ale gluty. To... Z kichola. Nanek, czekaj. Tak. Kurde, ja nie mogę czekać, o Ida szylą, rozumiesz i... To jest opie moja gra. Zauważono zrzut wroga. Spróbuj zablokować drogi pakiet wsparcia. Lud nie może do niego dotrzeć. Patrzę się w prawo, a on z lewej gnoi.
Uważaj Patrzysz w tutaj, prawo, a on za tobą ci z jest. lewej strzela. No, teraz nie tak. Wiesz, Umut mówi, ty zobacz w prawej, a on... Ty Tomek, jesteś za mną? To tam idzie, uważaj, idą dwóch. Aj kurwa. No. No jebałem jednego. Kurna! A już mnie go jebałem. Góra. On się kurwi z kankiem. Mam się też tak drzeć jak się pali. Aaaa! No za frajer jebany jest schowany. No dojebałem frajera. Ładnie tak się chować, proszę pana. Jebnie granatem ubił. O ty gnoju szpetny. Kuźwa, chłopcy, patrzcie, to gromy, to trzeba jakoś Czekaj, ja opanować. biegnę za tobą. Masz? No strasznie. Snake. Snake, okej. Snake? Ty? No, Snake! Metal Gear Solid, nie? Nine Snake, kurwa, nine. Warunku. Everybody, pomarańcza. Jak ty to śpiewasz? Everybody pomarańcza. Pomarańcz. A ty obzie. A po co mi też żetony? Do czego też żetony odblokowania za awans? A tam masz bronię później, nie? Co ty tam dupiasz? Nanek. Właśnie, co ty tam żresz? Chipsy pierdala. Chipsy dupiasz, nie? Chipsy dupiano. No. I kanapkę, baby. Kanankę, kurwa? Kanankę? Kanapkę? Kleine kanapkę. Kleine kanankę, kurwa? To weź coś jutro do żarcia, bo ja nie będę robił to. A wypierdalaj się, że chuj powie się, kurwa. Weź, jebaj się. Nie, szkoły takie. Okropnie. Hardcore. Drużynowy hardcore. Ziomuś. To jest hardcore. Skacz do góry jak jebane kangury. No. Gdzie ten swój biegnął to? Szybko, gdzie robisz? Lewe skrzydło i tam oni będą. Tu patrz. Tutaj. Tu. Jak je chuj wiedziałem. Leży. Hmm? A, nie było. Idzie górą, jedzie góra. Lecimy. A z dwóch stron. Ej, zaś ta mapka. Z dwóch stron te frajery. Mhm. Arek, co ty to masz za broń? Taka złota. Ej, wróćcie się. Uwalili już mnie. Kurwa. To jest straszne. Kurwa, lepszą widoczną żeby. Ruch na prawej burcie! Leżysz. Kurde, no nie uszczelaj ich pieronów. Patrzyłem minę podłożyć to... Nie, Nie, drugi.
Chyba trafiliśmy na jakąś mocną grupę, bo kupię... Kurwa, Ty sorry. ciulu niemyty! Sorry, będę Kurwa! kurwa. Nie by to. Jeszcze ci orzeszkiem na ciupie, kurwa. Nanek, wybacz mi, kurwa, już nie chcę. Ty, a jak można przemyć te okulary, kurwa, bo byłem zakurzony cały czas. Co? No tak, że... Anek, uratowałeś ci życie teraz. Nie, bo i tak padłem. Zwiat szuka celu. Nadlatuje bombowiec wroga. Bomby zapalające. Pomocy! Jaki pierdol. Pomocy, proszę, kurwa, nie bij tam. Jeb mnie zaś w pleców, kurde bele. Ej. No ja proponuję serwer zmienić, bo... Idą. Widzisz, że jak go dźgnąłem, kurwa, na nas nożem? Takie rzeczy to... To tylko w erze. Ja przy zegarku. Kurde, wiedziałem, że się wróci. Aby go ładnie tak smuknął. Faktycznie, wy musicie ze mną lecieć. Kurwa, ze sobą miałem tego jeżdżenia. Dobry strzał. Zauważono zrzut wroga. Zablokuj uzupełnienia wroga. Pod kominem okrętowy! Drogi pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Nadciąga ostrzał moździerzowy. Ewakuować! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. A to gnój z kampion. Nanek za tobą biegnie. Ale tam jest jeszcze jeden. A, Nadlatuje bombowiec wroga. Bomby oni, zapalające. oni dobrze są, bo nie obkrężają naokoło nas. Z tyłu nas, kurwa, czulają. Nie wiem, czy to nie jest ekipa. Tam po prostu jeden jest na samym końcu. U góry, panowie, u góry. Góra. Leży, Góra! leży. A tu! Kurwa. Strzelamy do celu. Ja z drugiej strony go Drogi trzymałem. pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Wróg świataczem płomieni O chuj. Kurwa, ty. Kurwa, ratuj mnie! A, frajer mnie. Tomek, nie uratowałeś mnie. Ja się nawet nie widział, kurwa. Kurwa, znowu tylko. Porażka. Ura. Ja pierdolę. Co za kapa, Ojejku. To jakiś kurwa turecki karabin. O fuck, ja na ostatnim miejscu. Bier. Bier. O, skrzynka dostałem. Bier, kurwa. Wreszcie.
A coś się przydało, nie? Mhm. Ja. Która jest godzina, panowie? Pierwszego dzisiaj. A te pierdolę, się zawijam za chwilę. Pestoń, rano pójdziesz No spać, wiesz, się wyśpisz jeden już o 3 i się normalnie wyśpisz bez problemu. No jeszcze muszę filmik pyknąć, także to nie ma to. Jaki filmik? No nie na pewno o jakim myślisz. Serial. Ojojoj. Na dobre i na Nie, złe. Lucyfer. Ale tylko. Diabeł? Na wspólnej, kurwa. Wspólnej. I się. Się, Albo kurwa, Edek Miłosz. na wspólnej, kurwa. Ja tak kiedyś z ziomkiem takim, kurwa, siedziałem. I ta bajera to... Mecz drużynowy hardcore. Mówię, kurwa, Czas pokazać, z karakan, jakiej kurwa, gliny we ciągle Włochy okej, kurwa, to ten, słuchaj, ale ja o 9 ja muszę oglądać na wspólnej TVN, kurwa. No, no. I tak, kurwa, przez 6 miesięcy z nim. Romeo, czekaj. Zaraz No. coś. Je mnie drugi granat. Jest. Romeo. Oj, lewa, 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 lewa. Romeo. Jebany. Ej, czemu oni strzelają? Poszli, nie? Przebieg. Po bandzie. No jakieś Zbytówki. dobre, szybkie bronie. Tu są frajery. Czek, Namek, czek. Kurwa, patrz jak cię Czek, zaskoczył. Pepik, Pepik. To był Czech. Pepiki Ja, była. Pepiki, ja. Mogę tu Nie. wejść? Mógłbyś mi pomóc? Hej, Żydzie. Teraz już nikaj. Na widoku, ulica! Kurde. Aha. Że chuj przeszedł. Jaki kurde łeb, no. Muszę zmienić broń, bo to... Tak to się bawić, panowie, nie będziemy. Jak on tu chuj skoczył, to nawet nie wiem, nie? Tam biegnie tam. Czekaj na wprost. Wiesz tam co ci biegnie. Tomek powiem? Kurwa. Że świeżo po becie jebnie plecy. No. Jak ta gra wlazła, to się lepiej grało, nie było takiej, wiesz? No. Cię rozpierdol. Teraz ci powiem już, wiesz, jak ktoś ma, No i skąd on ktoś ma na wiedział? przykład 1000 meczy rozgranych, to wiesz... No. Zauważono jednostkę Ach, zwiadowczą kurde. wroga. Romeo, widziałem cię, daj pozór. Żyjesz? Tak. Hej, Żydzie. Kurde, A, ubił tam, mnie. tam jest Arek. Kurwa. Ale ubił mnie. Oż ty kurwa. Nie, za to ci kurwa nie wybacza. Niech się będą jebać murzyny. przed Kurde! Kurwa się czarny jak... Jak jakiś ten... Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. No no, strzelaj, kurwa, do tych skurczybyków, strzelaj. Romeo, Romeo. Kurna! No kurwa. Też nie zajebam. Chciałem go w bagnetu Zauważono zdjąć. jednostkę zwiadowczą wroga. A pięknie było, no kurde, mogliśmy to lepiej opanować.
Tomek, ty granatami rzucaj, a nie jakimiś pierustami. Kołdę Azon. Ubramy domu! Czekam na Elżbietę. Pakiet wsparcia jest Ja w drodze. się czuję. Broń strefy zrzutu. Kurde, tu dwóch tutaj. Kurde. Po to się obracałem w lewo, jak miałem w prawo. Prawo. Dostał. No patrz, celuję na niego jeszcze nie. Drodzy spadochroniarze nas otaczają. Nalot Azon jest w toku. O, co ja jeżdżę. Szczecina. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! Kurde. Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Porażka. Wycofać się! Odwrót! Odwrót! Jak to się stało? No sobie oni powiem, niektórzy gadać, które strzelali, kurwa. Nie, graną się zawiesiła, znaczy mi. Nie, Nie. Nacierają przez bramę doku! O, czego ani go w ostatnim, kurwa. Kurde, jakie nutki. No kurwa, ninja Murphy. Ninja. Tak to z nami robi. Dobrze. Ale nutki ci powiem ostre, piękne. Jakie techniawki ty masz, kurde, na ekran? Co mam? Techniawki tam napierdalają u ciebie. Jadymny. Techno party, kurwa. Hardcore. Romeo Castillo. Życi. Castillo. Drużynowy deathmatch hardcore. Tu. Pamiętaj o treningu. Chcemy Miałem być taką z siebie fajną dumni. nutkę i się Słyszałeś? skończyła, ej. Koło żurawia! Ich habe! Z tyłu nie dojdzie, no. Ej, stowejdźcie, no nie co, wiem, grać bo- nie umicie. A, widział mnie, on mnie czuł, on mnie widział. Tomek, No. ty masz strumyk odpalony? Jestem tutaj na dole. Nie.
No tak się pytam, bo widzę, że tam 2 widzów jest, a żaden się nie nazywa. Mógłby już mi ktoś w końcu napisać, że mam skończyć kampić, nie? No. Mógłby ktoś kurwa się sprzedać szybciutko, no. Kurde, no nie no. Prawie było fajnie. Granat wyjebał. Nie, tutaj są same cirusy, ci powiem, kurwa, na piwnicy. O, dobrze, że tam ta bomba dał. No. No bo się rozjebał, no nie? Ty ciulu. Ginger. Ninja. Kurwa. Muszę przeładować Nie. teraz stali jebany. Potrzebujemy wsparcia! Kurwa. Dawać panie, kurwa. Zauważono wrogi Wstyd jak chuj. Pozdrawiam tego widza, co mnie ogląda, a się nie odezwie. Mógłby się tak fajnie odezwać, by było miło. Chyba, że muzyki inną słucha. Nie przeszkadzam. Nie, bo też tak może być. Fajnie na strumyku muzyka grała, to... Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Zobacz mnie, stali jeden mały, no. Kurwa, dopadną. Świat w powietrzu szuka celu! Kurde, ubił mnie. Dlaczego? Ja sobie przybiegłem, a tu mi kurde kula zabłąkana w wełbie. W wełbę weszła. Słuchaj, kule zabłąkane to jest pobiedy. Gorzej jak są... te... błąkające się granaty. Mnie tak okropnie wkurzyło. Nic prawda. Patrz, celuję, kurwa nikogo nie ma. A jeszcze chwilę poceluję. Nie, dobra, opuściłem i nie wyskoczył, nie zajebał, Nie. nie? No. To jest kurwa do przejebania. Wziął cię na wyczucie. Ja go wziąłem. Kurde, kamper szpetnie pieroński jedyny. A najlepsze z kuni. Kurwa, bo... Ja wam powiem, kiedyś mi ktoś powiedział, że... Góra. że schody do piekła są... dobrymi chęciami ułożone, nie? To są schody do piekła. Nie, schody do piekła to są kurwa ułożone pierdolonymi kamperami. Kurwa, trzeci roz! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Ej, Tomek, nie umie go bić. No tyle, czy taki pierdol dostało. Dość. Ej, my mieli my mieli po tym meczu, po tamtym meczu Wrogi zmienić zwiadowca tym. jest w powietrzu! Siódmy. Zbliża się do celu! A, Och cię. aby je pali ładnie. To już nie ma co rzecz dziwnej. Świat szuka celów! 11 do 4. A oni ile mają? Nie mają dużo. Oni mają mapę chyba, bo widzą gdzie my jesteśmy. No my też od czasu do czasu, ale oni mają częściej chyba. No nie, no koniec. Ja to pierdolę. Siedź no przestań. Ta gra. Co? Starcie nieudane! Nie, Wycofać się do punktu dowodzenia! Jak jeszcze jest jeden mecz, pierdolniemy. Trzeba wyjść i wejść. Ja. Nawet jest teraz biednie pokazane, widziałeś? Czyżby? Ty.
Kurwa, każdy fajta lubi, jak ten, Marty. Ja cię kręcę. Sobie stukłem w mikrofon. O. Ej, my mieli z tego wyjść. No już jebać to na ostatnią walkę się nie opłaca chyba. No. No, Wybierz lepiej jakąś mapę inną, podoba? trzeba głosować. Czekaj. Hardcore, ja? Chyba, że chcesz młyn. No, Ale na hardkorze. mogę być, nie? Ja. To jest... A co to Zmienia listę standardowych trybów gry na różnych mapach. Deathmatch, drużynowe, dominacja, umocnienie punktu oraz zabójstwo potwierdzone. O. Wszystko po kolei tak, tak? No, ale to nie ma na hardcore. Nie, Nie, tak sorry, ci- to nie jest na hardkorze. O, idziemy kurwa po swoje, okej. Będę się wkurwił, nie? Tu jest SRD, kurwa, CCCP. A ja pierdolę, co to za ekipa do chuja. Że tu kurwa kacapów nie ma. Rytyk. Richtig. O, to jest fajna misja, ojej. Tu można się chować gdzieś i kurwa, szulać. Tu już mogę się... Miałko. Doładuje się. Jakbym miał tu jakbym miał kocyk u mnie w pokoju, to już bym was pierdolę, nie? To już możecie się grać, kurwa, ja bym... To jaja! Nie? Napierajmy! Mina podłożona! Kurde, co mam wybrać? Deathmatch drużynowy hardcore. Chcieli mieć wojnę, to imię daj. To jest zaś to. Nie nienawidzę tej mapy. Kontrolujemy bitwę. Kurwa. Się kurczę tam rozjaśnie, jebana. Kurde, ubił mi! Mnie, ubił mnie. Granatem tego pana. Przyszłaś na to. A tu na koło ty czekasz? A tu Okej. tam zaraz też do oboru biegnie. A na kogo ty czekasz, kurwa? Bo stoi, rozumiesz, na środku odkryty. Jak nie porusz tu zlata. O, już mnie dojebali. Tak. Toż to szok. Gdzieś nie wierzę, że to się kurde odpalają.
Nie, ja celuję, nie? Akurat ktoś granata jedną i mi celownik Fuck! zajebał, nie? Kurde, znalazł mnie. Dobra, nie? Jest kity, nie? To jest chyba ostatnia. Ja cię kręcę, znalazł mnie. Aż mnie kurwa dopadła szmata. A ja myślę, że taki dobry wypad będzie. Kurwa, a jebany cel. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Kurde, to mnie zaś z góry. Na każdym kroku gniało, nie? O ja pierdolę, tak. Nanek podbiegł, postrzelał przez okno i uciekł. Dobry. Nanek, do kogo ty strzelałeś? Nie wiem, liczyłeś na to, że jak oni tak strzelają, to może ja też kogoś trafia. No to było Jeb mnie. Ej, to większe szanse może we Fortnite. Stos drewna! Zauważono piechotę! Koniec amunicji! Plecy, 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 plecy. Zgubiłeś go? A. Ej, chodźcie wszyscy tam wlezemy na ten. Czerwony Na beret. ten. Chodź tu, ja już jestem na górze. Hmm? Chodź mi tu ktoś pomóc, kurwa, no. No leta. Żyjesz? Jestem u góry, tak, dawaj, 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 dawaj. Szybko. Czysto tu jest, dawaj. Siwy, chodź, chodź. Tu bomba jedna, pyk. Ale gdzie ty jesteś? No na górze jesteśmy, tylko my z Lankiem. Chodź szybko tutaj. Kurwa, tu jest jeden, Czekaj. Strzela. No, zajebałeś Nie, go? nie. Lubił mnie. Strzelać i ruszać! Dobra, mam go. Dokładnie. Siwy, chodź szybko, chodź tutaj do mnie, no. No biegnę. Widzisz? Chodź. Idź tą stroną, tutaj gdzie ja jestem i podstaw tutaj na górze bombę. Tutaj ją daj, no. Daj tu. Siwy, tutaj daj na schodach ją. Masz? Czekaj, jeszcze nie dobiegłem, stary. Jak ty? Już jesteś na górze przecież, widziałem cię. To nie ja. To ja był. A gdzie ty jesteś? Tu? Tu jestem. To nie jesteś tu. Kurwa! Gdzie ty jesteś? Sorry. Ja pierdolę. Na pociągu jesteś? No, na wierzchu, No. chodź. Arek, widza cię, Nie chodź widzę, tu. czekaj. Czyja No pozycja? widzę. Już nie, Zasłaniaj. już nie, już gościu to zajął. No idziemy tam. Tamtą. Kontrolujemy bitwę! Jadę jebali. Dobra. Jestem. Dawaj, Gdzie dawaj, ty dawaj. jesteś? Na górze. Może granat straciłem już. Kurwa, chciałem tutaj zabezpieczyć się, bo byśmy mogli tylko przyjąć prawe skrzydło, wiesz o co chodzi? Wystarczyło. Nadlatuje bomba wroga! A idzie ktoś z was, kurwa, czy ja tutaj sam mam być? Ale jebło ładnie. Kurwa, dojebał mnie.
Jesteś tam u góry? No właśnie, próbowałem wejść teraz. No idź tam, czyli ja idę już za tobą, no. Jest, lecę. Z której strony dałeś bombę? Z tej, dobra, to ja idę z drugiej. Z prawej. Dobra, tutaj. Okej. Tu mamy czyste, teraz nam zostały tylko te dwa skrzydła tu. Ponosimy Ja idę straty! prawą stroną, ty lewą, no. Kiedy? Czekaj, da kubum. Ale jest, koszopy. Mam go siwy, mam. Koszopy tam były. To ja Ciul mnie zabił. Idzie koszopy poszedł następny siły, widzisz go? Kurna. A kurwa, dojebał mnie snajper. Gdzie on jest? No? Gdzie ten snajper? Po lewej, gdzie tam kurwa w krzakach siedzi komuś. Ach, mi zajebał też, ładnie. Kurwa, szkoda. Było ładnie to. Jeszcze jakby Nanek był... No jestek, pójdźcie sam. Każdy wie. Kasiję, kopie. Kasi Na kurwa je. dachu. Każdy kurwa. Jak cię kurwa nie ma. Dobra, Nie mnie ruleta. zajebał z plecu. Skampiłeś A to? co Kurwa, nie jak wierzę. moje dziecko. No pierdolę. Jak teraz jak ją lecą kurwa. Ty ściął. Do mojego... O, tu jest granat nasz, dobra. Chodzę, kto tu był? Dobra, Arek jest, nie? Nanek. O, Nie, uważaj. lepiej. Jaki fart. Kurwa, we trzech trzeba tam iść, no podłożyć ładunki. To mamy kurwa panowane, nie? Ja nie mam ładunków. No jak nie masz min? Straży dostaw! Po prawej stronie idą, na trasie dostaw. Widzę ich. Mam go. Kontrolujemy bitwę! O A go kurwa, wyjebało. no jeden. No, to jeszcze tylko jeden na mnie. Nanek też jesteś? Jojo, piesz ty, co rozumiesz? Teraz snajper. Uważajcie. To nasz Tak dzień! chyba... Ten snajper gdzieś się tam kampi, jest. Wiecie, powiedział już, kurwa, teraz żeśmy poszli po nami. Ja, teraz że się obcy Jeden, porządzili. tego ostatniego zajebałem. Ci mówię, to było to. No, załawiamy. Jak celownik miał, nie? No, dwa strzały i chuj, nie? Jak z daleka, nie? O. No, Ja jesteś na ostatnim miejscu. Jego psiamać. O ja. Rocky Balboa. Kurwa, ja muszę jutro zakupy na święta robić. Ja pierdolę, muszę rano wstać. No, ja też spierdalam już panowie. To czego ostatnio radzie chuj? Kaj dziecię. Ale to już ostatni. Spać kurwa. Przestoń. Ja też muszę iść spać. A najgorzej nie do Czyli o rady, tej- chłopcy. Czy ostatni mecz sprawił ci Friday? Okej, sprawił mi, powiedz No, mi. Śmiałem się. Mhm. Co, jutro też gromy? No ja mogę, nie? No, ale wcześniej kurwa, Ja- nie tak do 12 od razu. No. Zależy jak ty. Jak Arek będzie godą jaja. Nie, Ja. Sztyc Alang. Co to znaczy? Nie wiesz co to znaczy Sztyc Alang? Nie, Nie poetą. ja też nie pamiętam. Czekaj. Szukam jaki by był to od... On sam nie Nie. wie, co ty kurwa? Ja wiem co to znaczy po moim Sztyc Alang. Aha. No jak się by to po polsku... Stój, ale prosto, nie? Sztyc To chyba Alang to.
Cały czas bez przerwania, bez przerwy. Bez przerwania czy coś tam. Sztyc alang. To wygląda, no. Ja, stój prosto. Na baczność, kurwa, stój na baczność. Jogotum. Cały czas bez przerwania. Bez przerwy. Romeo, nie uciekaj. Każe się, A sam. kurwa. Ja za tobą. Deathmatch drużynowy Idzie, hardcore. prawa, kurwa. Czas pokazać, z Uważaj, jakiej gliny cię dobra. ulepili. Misja się rozpoczyna. Pamiętaj o szkoleniu. Cicie. Kiciu, kiciunia, jeszcze kroplunia, kurwa. Je przebyt. Granat pod pysk ciepło. Gdzie richtig. Richtig. Jak się tego do... Richtig? Richtig, Richtig. Mamy walkę! richtig. Richtig. Ja. Ja. Richtig. Richtig. Ja, mein Freund, richtig. Ty, a ciebie się też... Dobrze, majster. Ciebie się też wydawało, że... Richtig. To nasz dzień! No co? Że... Jak kiedyś żeś słyszał język niemiecki, nie? Oni tak gadali, tak ty, nie? No. Ja, no. idzie lang, No, ja, widzi, gute Nacht, ja. No. Straciliśmy przewagę! Co? Chuj Ja, się ja, zawiesił. tylko lang, tylko lang, ja. What is To that? co? No Ja, i co? ja. Nanek, i co byś chciał powiedzieć? Kurwa, jaki chuj. No. UFO, Że takie zabiłem ruby UFO, zawsze zajebiście, mieli nie? głos, mnie to tak... Kurwa, o czym oni gadają, jak Pociągu oni... Bla, tego. bla, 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 bla. O. Oni cały czas kurwa narzekają, tylko ja. No to chuj narzekają. Jak mnie szpetnie z kas, o. Pa, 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 para, pa, pa. A ciś, a heja fest. Ja. Te usta pachną libry. Ja, ty mi godej, sztyc, along, ja. Hopie. I hopie, ty podobno kopie żaby. Mama przy szczerze tam kopie. na granat weszedł. Puść mnie sam. Na mina Puść mnie weszedł. sam. Ja tam wlezę. Pięknie. Siulnie. Tam jest na schodach jeden. Dajcie pozór. Patrz, Tak? kurwa, akurat teraz się frajery zeszli, kurwa. A czekałem, to kurwa żaden chuj nie chciał. Dobre orzeszki, kurwa piękne. Potrzebuję kolejnej ładownicy! Nie, no chuj. Kurwa jebany. Ubiłem go. Strażak pierdolony sam. Ubiłem go. Bardzo dobrze. Ciężarówka! Ubiłem go. Ja go nie ubiję. Kurwa. Ale pięknie to wyglądało. Tomek, jakbyś teraz to na live widział. Się oglądnie, nie? Wrogi pakiet Byś to obejrzał. Wróg nie może do niego dotrzeć! No i subejrza, nie? Obejrzyj się, a pozaglądaj se. Wiatr szuka celu! Nie? O ty ciulu. Spam. Co spam? Tomek, a ty se ten zryw Tak. popraw. Z dużej litery. No, w dużej chciałem te też powiedzieć, a nie w małej. No nie mam czasu, kurwa, oglądać fejsy. Bo tak często grum, kurwa. Chłopie, ty tak groź, rozumiesz, że te knefle w tym panie to są wyciśnięte. No. Ty sprawdza. Ty żrecht się godo, Tomek. Hmm. Jak go za czas na... Chris, kaś ty był? Ty. Kaś ty synek był? Ej, Chris. Nie zatrzymaj
Kiedy my pisali? Ile to jest godzin? Strumek. Strumek ile to? Co? Czekaj. 1,5 godziny. Padł ja zarobię da. Ja zarobię z wami grą. Ja. No. Siu mnie ubił szpetny. Kurwa, jebany. Szpetny mnie też. Granatem nas zajebał. Teraz go Chris, dopadniemy. bijej do mnie na Dam- impreza. dam mu kosę. No, Nie wiem wiele jeszcze pogromy, ale kosę w wbijaj plecy do mnie na mu, imprezę. kurwa, ciś. Romeo, chodź tu idziesz, co ty się tak czaisz? Kurwa mać, co się dzieje, panowie? Tomek, wyjaśnisz mi to jakoś? A, spróbuję. Ja koniec. To już jest koniec, kurwa. Nie ma już nic. Już nie widzę. Chris, zbijaj na ta impreza. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Się schował tu. Zauważono jest... Kurwa, granatem mu, kurwa, tym wysadził. Do tego granata to mu, kurwa, teraz pokażę. Ej, chłopcy, A, jak co? Czekajcie, bo... Nie, bo to... Wróg leży! Nacierają przez mieszkania! Jak trafił mnie, Kurde. prosto w mordę. Co za gnój, nie wiem. No nie macie. Granat. Zajebało nas na dek granatem. Miałeś go wyrzucić przez okno, co ty kurde robisz? Na noc. Zauważono zrzut wroga! Kurwa, granat. Nogę mi ujebało. Robi mu taki kurwa. sik. Sik, kurwa, po twarzy mi. Eldorado. Kurwa, czemu ten pan do mnie strzela, jak ja chciałem pogadać? No porozmawiajmy trochę, a on od razu strzela. Straciliśmy przewagę w powietrzu! Eldorado, my cię nie słyszymy. Chris. Co ty? Wycofać się do linii obrony! Blisko mety, kurwa. Ale mu posłał jak zaproszenie 3 razy, to musi wleźć. To jest, ej, łobuz. Ej, 1,5 godziny temu mi pisał. Ej, Nanek gromy. Jak dumia, no wbijaj, nie? No go daj. Alek... Tarek, kurwa. Dostałem, kurwa, zrzut. Dostałem padaczki, kurwa, od tego grania. Dobra, chłopaki, nara. Ja spadam. Tiger. Tomek, 5 minut. Nie chcę mi Dawaj, się. jeszcze. Siema. No, Eldorado w płot. Dawaj, To to teraz jeszcze on będzie pójdzie to. Ja już jestem No to wyjebany masz, nawet. jeden mecz. Jutro zaś potem, kurde. No dobra, dawaj, ostatni mecz, male, idę spać. No to dawajcie coś, pykniemy coś. No, weź tam coś na nek ustaw. Nie? Nie wiem co chcecie grać. Ja czekam aż się to wczyta. Jeden chuj. Chris, kaś ty był mi powiedz.
film A oglądałem. film żeś oglądał. Stary. Tak miałem wejść, kurwa. Zamiast kolegi youtubera A, za późno. tutaj kurde wspomagać wyświetleniami. Też ci kiedyś tak zrobię, będziesz film oglądał, potem będziesz chciał przyjść, a pan, a już poszło. Deathmatch drużynowy hardcore. Czas pokazać z jakiej Ładnie. gliny cię ulepili. Dobra, to lecimy tam. Miałem... A tyś coś godał przez mikrofon, nie? No, włączony miałem. Kurwa, przyciszę to nie zwykle, bo... Kurwa, nie lubię w hardcora grać. Nie wiem czemu. No, Super jest hardcore. chyba tu fart. Przynajmniej uczciwy. Hop. Tylko, że są, wiesz... No co? Patrz jaki cel, to jeszcze przeszedł chuj, nie? Trzech nas było. No dlaczego poczekam? No bo tu, Chyba są- słuchaj... Chris, tu masz w hardkorze bardzo prostą rzecz. Dobre słuchawki i to ci wystarczy. Nie potrzebujesz patrzeć na mapkę. Ty się no skupiasz, czy ktoś ci się pojawia. O, I nie, podszedł plecy, i nie plecy. musisz tyle magazynków włotać w osoba. No, może i tak. Mi się wydaje, że jest łatwiejszy. Jak ja grał w Black Ops 3 Wiesz co, od Lemigo co do stołek, no to ci No. powiem, że kurde... Było ciężej grać na tym. a mi czasami się pierdoli swoich zabiłem. Tak, 3 razy wypierdolę Ja tylko kogoś jak i nie- były. Ja tylko jak mnie wkurwią. Co za debile! Oj, sorry. O, sorry! Pierdolę. Się kurwa powybijali chuje teraz. A wiesz, że to masz w statystykach na minusie, nie? No ja całe życie lecę na minusie. Ciuli, Niedobre. Tomek. Teraz się kurwa grzeje, pana. Co to? Swój? Coś kurwa nie. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Ty głupi kretynie, zawsze cię biera na to. Na ta jedna sztuczka. O ty Franco. Jebany. No. Ja pierdolę. Tak trzają, myślałem, że tu Baryśka zostanie. Uważaj, za tobą. O kurwa. Ty ładnie poszedł, wszystkich wyjebał. Znasz jakiś... Nie, wtedy. Teraz my go zajebali, jaki chuja świat. Jebany. Tą rudą szmatę też kurwa trzeba. A robimy to tutaj. Czekaj, uważaj. No i kurwa. Coś mnie tutaj z tyłu bierze. Nie. Kukas, to jest. Chyba nanek powiek. A, Kurwa, ściągnęli mi ciebie, no. a co ty się w przeciwnej drużynie? Kurwa, ze szczegółą jeszcze. łeb. Zwiadowcą wroga. Dobra, ja byłem go. Siwy. Kurwa. Poczekam tutaj się. Chłopaki. Kurwa tej mapy, no nie widać. Gdzie to jest? Ajaj. Helikopter? Kurde, ubił mnie. No ja cię kręcę. Ja jebam. A dobrze idzie. Fuck, ty głąbie. Ajaj. Za kamper. Dobra. Romeo. Kaś ty poszł. Kurwa, bo bateria mi padła. Musiałem wymienić pada. Mam cię. Dojebałem go. Zajebał.
Nadlatują wrogie myśliwce! Kryć się! No, O ciulu. Jeb mnie w plecy. Nadciąga O, kurwa. ostrzał wroga! Kryć się! Chuj minę postawił. A ty Chris zgrałeś w ten koda? Trójeczka. Black No, trochę. No, tu jest grałem trochę. Trochę cię grało, wiesz, ale tak... Jakoś tak kurwa nie podszedł mi. Zajebiście gra mi się właśnie w tego, to World War 2. Infinity dla mnie była porażka, kurwa, strasznie, nie wiem, tam zrobiłem chyba 30 poziom i jakoś tak na półce leżała tylko. Ale porażka jest, nie? No, porażka. Alarm Azon jest w toku! Momentami fajnie się grało, kurwa, ale tak momentami tak... Ja pierdolę. Oj, bomba. Jak się kurwa chowią wszyscy. Ja nie narzekam. Jeb mnie! Arek, ty kamperze jeden. Jakie tu kampery grają? O, kampery to nie lubię, kurwa. Naprawdę. Podobno droga do piekła Kampery nim jest nie zastawiona. Chłopie, Kurwa, ostry nie kampcie, kurwa, Skitrałem, naprawdę. kurwa, bo mnie chuj granatem chciał rzucić, a nie kampery, kurwa. Kamperami to ja nie jeżdżę do chuja. Ewentualnie, kurwa, kabrioletami. Aha, i nienawidzę tych chuj, co w plecy strzelają. A gdzie ta kurwa? A, Nie mówię. przepraszam cię, przepraszam bardzo. Tak niechcący, kurwa, To było. mnie nie trafiłeś. Ja ci trafiłem. Aż ty w przeciwnej Wróg w drużynie? strefie zrzutu! No, O to ty dziwne jestem. świnio! Zwiadowcy są w powietrzu! To teraz się zjarzyłeś dopiero na net? Tyś chciał z nami grać? Ja pierdolę. Ej, trzeba go wyciepać, nie no co ty... Kurwa, swego ubił. Sorry, nie chciałem. Wróg z miotaczem płomieni na polu bitwy! Ej, pamiętam w BF-a my grali. Kuźwa mać, już ryczą. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Jeszcze. Tomek, szkoda, że tego nie widziałeś na live'ie. A już teraz ziomuś to już nic nie widzę, kurwa. Wziąłem sobie troszeczkę orzeszków. Gryza i patrza dwóch leci. Spoko. I strzelałeś do nich orzeszkami. Nie Tomek. Chcieliśmy dziś dobrych ludzi! Wziąłem gryza sobie te orzeszki, No. no. A to zajda ich od pleców. Patrza, ten jeden się kampi, bag go. Obleciołek, nie, dookoła. I patrza babka leci, nie? Bo wiesz, zauważyła, że ten przeciwnik, ten jej zginął, nie? A ją bag zaś Tak. plecy. I tak to idzie grać. Dobra, chłopaki, ja wybaczcie, ale ja stwierdzam. Idę To spać. co, rano Ale gromy? siedziałem. No, rano, kurwa, jak rano? No o 8. Aha, no to kurde. No nie, no może o 9. To mi napisz na tym A fejsie. co, ty o 9 to ja się na Ale- drugi bok przewracam. O 10 szybko pobudka, rozumiesz, i spadam do pracy. Aha, O. no dobra, to wieczorkiem No możemy się jutro, obejrzeć. mam nadzieję, że jutro Co? coś wcześniej mi się uda urwać. Tak. Znaczy ja tak powinien być Dobra. wcześniej. No to dajcie mi znać. Powinien być o... Dajcie mi znać też, to się bym chętnie No. wbił. No, dobra. Proszę sobie Ranek jakoś. tam. Chris Dasz Wash tam, cynka. ta ekipa Nanka, nie? Na Facebooku. No, spoko. No, No, to tam z Tomkiem ten...
I Arek tam też to na pewno on coś tam napisze wiadomość, albo w ogóle na fejsie, na Nanku napisze. No. Dobra, dobra. Eldorado, 2403, dobra. No. Dobra, macie Teraz się to. znajomościami powymieniajcie. No, jest. Nie no, żartuję, żeby nie było, nie? Spoko. Kurde, zaś ta mapa. Fajna jest. Fajnie jest, ale Nie lubisz czasem jej? się uda wygrać, czasem nie. To tylko wystarczy złapać dzień miał respa, kurwa, to... Samych kurwa walisz. Jak możesz. Od tyłu z respa już, nie? No, Tak jak chłopaki. ale... Trzymaj się tam, Nara. dzięki, żeś był. No, trzymaj się na razie. Na. Cały tam żonka, Siwy okry będzie z tobą, nie? jak wstanie. Kurwa, nie wiem. No, nie no, fudę jak te zakupy zrobię tylko i tak się Dobra. do ciebie ciągnę, kurwa. Znaczy. Dobra, nara. I się kurwa powiedz się rano jest. No dobra, ty też, kutasie. No, celu, nara. Jebana Wy się Paweł. kochocie jak dwa aniołki. No najlepiej. Pociśnięte i później z rana się lepiej robi. Jak tu ja na tydzień widzę, to no, mam dość wieczorem. Te nie dość, że razem robią, to jeszcze razem grają. No, no kurwa. Przejebana. Jednym słowem. Jakby z tymi niektórymi, z którymi robię, to rozumiesz, by ich opie jeszcze jakbyś miał z nimi grać, to by ich chyba zajebał. Ale mało, przejebane. Same takie... Jekajcie wszyscy. No, właśnie do trzech jest. Ej, Arek, ty też poszedłeś? No, ja wyszłem. Ja już spierdalam, jest za 10 druga, kurwa, rano muszę stać. Tylko jeszcze broń jakąś dostałem. Broń i muszę to sprawdzić. Jak się nie strzela. Polecam bara. Zajebista. Najlepsza bąka w całej grze. Co? A, jaka? Bar. Ale w czym? W kodzie? No, Bar? no. A to musisz 52 poziom chodzić. Ja zapomniałem wcześniej, bo ja mam drugi prestiż, nie? No, Aha. to nie umiałem już wczoraj tego tak. Jeszcze nawet inny stack 44. to Ja zapomniałem, pierdzielę, co znaczy, masz drugi nie, prestiż? Kurde, ja ani pierwszego nie mam. Drugi, pierwszy mam pierwszy. Ja dopiero pierwszy. Ja ani niestety. pierwszego jeszcze nie mam. No, ja też. Ja już... Aj, kurwa, snajper. Ach, kurde, wyczekał. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Och, ty świnio szpetna. Sorry, Nanek, A sorry. toś ty był! Kurde. Wiesz, to jest kolega. O właśnie. Jest to możliwe, żeby ktoś miał cheaty? Nie jest możliwe, nie? Na konsoli. Jest, Co 3? Ale to bym... jest możliwe, wiesz? Nadlatuje. Tylko, że no banuję takie konto teraz. Kurwa. Nie mogę coś teraz na tej. No tak mi się źle gra, kurwa, na hardkorze. To serio. Żeby to szkolić się hardkorze. Jak się przegrać na hardkorze. Peter będzie grał i co? Świat szuka celów. Arek, ty gdzie jesteś? No, jestem, tylko ustawiam sobie broń tam. Jestem, muszę odejść, bo kurwa...
zamknę oczy, to otworzę kurwa. Aj, na net, na net. Ale trafiłeś cię? Czyś ty mnie w plecy przywalił? Kurwa, zajebałeś mi tak szybko. No bo widzisz, ja jest gościem, który biegł po mapie. Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Nalot Fritz X wokół! Wrogowie na górnym pokładzie! Nadlatują wrogie myśliwce! Oj, samolot też pierdolę. Kurwa. Kurde, z tyłu mnie. O ja pierdolę. Ej, głupek. Arel, jesteś? Znaczy... Arek. No jestem. Tomek napisał na czacie. Poet tej siwej... No. Palę. Siwej palę. Siwej, na żeby pewno, się powiesiło. powiesiła. No, żeby się kurwa powiesiło. Ja mu teraz napiszę, żeby się kurwa powiesił i nie pisał listu pożegnalnego w ogóle. Powiedz mu, żebyś sobie do życi korek analny wraził. Ale napisz mu, żeby chuj szedł spać, bo tak płakał, że kurwa... Ja, a śpią. teraz rozumiesz, baba mu padała spadaj, bo je późno i teraz wielce wiesz, kolega. No. No, kurwa daje na eter, kurwa się podłącza i chuj. Zaczynają od ziomu! Schwein! Voller Schuss! Kurde, ładnie. Na czaskołek teraz przed chwilą. Słodko. 12 na 12 i 1200. To ładnie. No to masz 100 za każde zabójstwo, nie? To masz 1200, jak masz tam jakieś w głowę, to masz 200, nie? Coś takiego chyba. To co, jeszcze jeden jakiś? A możemy. Który jeszcze drugi nie ma. A tam mogę beknąć. Praca jutro? Czekaj no, Tomek M się wkurwił. Wypały takie i owaky. Jutro nam coś zrobi. Jutro ja wam dam. Chyba power, kurwa. Tomek, ja nie wiem o co chodzi. Ja nie wiem o co chodzi. Nie wiem o co chodzi. No, tak piszę w żartach. Wiesz jak, mięgo cheese, a tu kurde teraz figa z makiem je. Bo baba padała, trzeba było przyjść wcześniej. No. Deathmatch drużynowy hardcore.
Czas pokazać, z jakiej gliny cię ulepili. No to jedziemy panowie, nie? No. A ty zaś jedziesz w przeciwnej? Mieć wojnę i ją dać. Chyba tak. No, Czemu ty się w przeciwnej cały czas? Ja nie wiem. nie mam pojęcia właśnie. Jesteśmy w imprezie, to powiedziałem. Kontrolujemy bitwę. O kurwa. To było. To jeda kole filara. Ej, to słuchaj, to musimy wykorzystać, to gody kał nie idą. Kurde. Aj. I wy. No, A Tomek go do... Tomek Słuchajcie. upadł, żebyś se psa kupił. psa. Ten chuj na psa i Wiesz po co? chuj z nim nie wychodzi. No. Jak kopniesz w kalendarz, Wypadek robi. przynajmniej pies cię pochowie. Świat w powietrzu. Napisz mu, żeby się ciągnął spać, kurwa, nie. Chuja leci. Dobra. Chłopy, ja spierdalam. Spoko. Ojej, zabawy. No, trzymaj się. Ale już kurwa uciekam. No, kurwa zaraz. No, staram mi chyba przekopię tutaj. Do łóżka wypierdziela. Jebany. Na razie. Elo. No, Trzy. trzymaj się, Trzymaj się, cześć, Radzie. cześć. Nie no, kurwa. Tak być nie może, panowie, no. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Ach ty pało. Pakiet Gram wsparcia jest w chyba drodze. po raz pierwszy z tobą gram na hardcore. Ze mną? Zraz tak może gram sam na hardkorze. A tak nigdy nie nie ma miałem z co. tego. W World War II. Dziwnie mi się Ja długo gra ci dalej. powiem, że długo nie grałeś na hardkorze. I powiem ci, nie żałuję, fajnie się gra. Lepiej, bo każdy jest potem skupiony na tej mapce Mamy przewagę ogniową. i to jest potem... Ach kurde, nie przeładowałem. Trzymaj się Tomekiem, wyśpij się tam, ja powiedziałem. Świat w powietrzu. Dwa ostrzał moździerzowy. Ale ci Kontrolujemy powiem, bitwę. przecież Chris nie ma to, No. Przejścia. ja akurat powiem, że... Muszę sobie ogarnąć to tak na hardkorze, bo nie grałem nigdy. Z Black Opsa, to zawsze gram na hardkorze, nie? To tak. Wymanewrowali nas. Kocik, coś ty zrobił. A, patrz, już kurde skubany wyleciał i strzelał już. Kontrolujemy bitwę. Flankują przez ruiny. Straciliśmy przewagę. Nalot Ejzon jest w kroku. Granaty. No to kampa. Skubany. Przy dzwonie. Kurna zaś. Widzę w gotowości. Daj sygnał do przejścia. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Przy potoku. Ruch przy transporterze.
Kurde i porażka. Wycofać się! No ja cię kręcę. Weźcie wilku. Oj. Trzeba na to, żeby pograć na hardkorze. Nic ludziska, no co? Będę wam dziękował. A może tak. Nic, dziękuję wam za dzisiaj. Jutro też mam nadzieję, że trochę wcześniej. To chodź na kora, może jeden meczek, co? Wcześniej wpadł na pogrom Czy już spadasz? i ten. Mam nadzieję, jutro trochę wcześniej. Jak się uda, zobaczę jeszcze. Ale jutro na pewno będzie jeszcze też live. Także serdecznie zapraszam. Trzymajcie się do jutra. Halo? No, ja będę spadał, wiesz? Jutro tak... O kurde, no... Mi się udało... Wieczorami? Jeszcze raz. No, jutro właśnie chciałem, wiesz? Ale kurde, jutro jakbyś mnie widział, to możesz lekko wbijać.